Helo a croeso i sesiwn adolygu ffiseg gyda e-ysgol. Heno fi fyddwn ni yn adolygu y disgwyl drosto anwythiad electromagnetig. Mae hwn yn dod mewn o fewn cybac, arholi a o fewn uned 4. Gwybodaeth i chi am e-ysgol, prosiect yw e-ysgol, lle mae sesiynau adolygu yn cael eu creu, cael eu recordio. Ar y sgrin fi welwch chi link sydd yn dangos chi ble gallwch chi fynd i cael edrych ar unrhyw recordiau sydd wedi cael ei wneud yn y gorffennol. Mae llu o recordiau wedi cael ei wneud yn ffiseg a testunau eraill yn tygau ac yn lefel A. Felly cerwch cael pip bach i weld beth sy'n ar gael, felly fydda helpu i chi. So beth wy'n ni'n gwneud heddi yw edrych ar beth o'r pethau sy'n bwysig gyfer anwythiad electromagnetig a sydd yn dod o'r manyleb sydd gyda cybac. Right, so hwn yw'r manyleb sydd gyda chi am rhan anwythiad. Felly beth newn ni yw ni cwbl o cwestiynau, falle cwbl o syniadau i chi cofio adolygu. Dewn ni nôl ar y diwedd i cael gweld os mae y manyleb hyn wedi cael ei cyfro gyda fi yn y sesiwn heno. Atgoffad i chi, os chi wedi bod yn dilyn y fideos sydd ar gael, mae'r taflenni hyn ar gael ar wefan cybac. Mae'r taflenni hyn yn cael ei cynhyrchu gyda cybac am pob testyn sydd o fewn lefel A ffiseg. Felly, o fewn yr anwythiad electromagnetig, mae'r pethau'n cael eu crynhoi i gyd ar un tudalen i chi. Felly, os i chi'n adolygu, mae'n syniad i chi, amser mae chi'n mynd i ateb cwbl o cwestiynau sydd i wneud gyda anwythiad, yw jyst cael un pip fach, edrychiad fach ar y tudalen ma cyn bod chi'n yn edrych ar cwestiynau. Fi'n trwyddo pethau yn gloib sydd gyda ni ar y tudalen hyn. Mae rhan fwyaf o stwff anwythiad electromagnetig yn delio gyda fflwcs magnetig. Okay? So, fflwcs symbol sydd gyda chi fyna yw'r ffai. So, amser chi'n siarad am fflwcs magnetig, mae hwnna'n creu'n mesur mewn Weber. Mae'r dwysedd o fflwcs sydd gyda chi mewn rhyw ardal yn cynhyrchu y maes magnetig y B. Okay? Y peth mwyaf pwysig am dod i'r anwythiad electromagnetig yw os mae rhywbeth metal yn torri trwyddo fflwcs, cysylltedd fflwcs, wedyn mae fowtedd yn cael ei creu. A hwnna yw deddf Faraday. So beth sydd gyda chi fan hyn yw'r rafaliad sydd yn gwneud gyda fowtedd sy'n cael ei creu. Pan mae fflwcs, cysylltedd fflwcs yn cael ei torri, so'r newid mewn cysylltiad fflwcs mewn amser bydd yn creu y fowtedd. So mae'r fflwcs a'r cysylltiad fflwcs yn cael ei cysylltu gyda gem anwythol a deddf Faraday. So mae'n datgan bod y gem anwythol, so'r gem yw'r fi, y fowtedd, yn hafal a chyfradd newid cysylltiad fflwcs. Hwna'n mor bwysig, a hwnna yw deddf Faraday. Deddf lens gyda chi wedyn yn gweud bydd y ceryn sydd yn cael ei creu oherwydd y fowtedd, bydd hwnna'n gwrthwynebu y newid mewn cysylltiad fflwcs sy'n achos y cerrynt. Mae deddf lens gyda chi a deddf Faraday, maen nhw'n gofyn yn aml. Y rheol llaw dde Fleming, right hand rule, falle bydd yn gofyn i chi i ddangos pa ffordd bydd y cerrynt yn mynd. Ambell maen nhw'n gofyn i chi esbonio pa ffordd bydd y cerrynt yn mynd. So wedyn, bydd ddim rhaid chi defnyddio'r llaw yma, ond byddech chi'n gweud ar papur wrth defnyddio llaw dde Fleming, fe fyddwn ni'n bosib i ddarganfod y ffordd mae cerrynt yn mynd. Wedyn, ni cwbl o cwestiynau ble mae hyn yn glan aml, mae ydych chi maes magnetig, wedyn mae rhyw fath o metal roden yn torri ar drawsau, yn creu cylched, mae cerrynt yn mynd, a chi fy gweithio mas falle beth bydd seis y cerrynt, neu seis y fowtedd bydd ar draws rhyw fath o gwrthiant. Hefyd mae gyda chi, amser mae generadur gyda chi, generator, mae safle y coil
yn bwysig i gwybod y faint o fowtedd i chi'n cael. So, na'r crynodiad sydd gyda chi, gallwch chi darllen trwyddo hwnna os ych chi'n dymuno, a chi print yma mas o gwefan cybac. Right, taflen ddata, i gweud y gwir wrthych chi, yr unig byddwn ni'n gweud hyfaliad sydd yn bwysig i chi o ran ynwythiad fan hyn yw y cysylltiad flux a n phi hwnna. N yw'r nifer o troiadau sydd gyda chi, a phi yw flux ei hunan. Hefyd, o fewn yr options, os i chi'n gwneud yr opsiwn i wneud gyda AC, current eiledol, wedyn mae ydych chi cysylltiad flux yw BAN cos omega T, ond mae hwnna'n dim ond falle mynd i cael ei defnyddio os ych chi'n gwneud yr opsiwn ei hunan. Byddwn ni'n sylweddoli fan hyn bod dim rafaliad gyda chi am Faraday, nôl i'r tudalen hyn. So, dyw'r hafaliad na ddim yn cael ei roi i chi. Felly mae'n rhaid chi cofio mae'r hafaliad na yn dod o'r diffiniad. A mae hwnna'n dod lan yn aml. Goffiad i chi y biti ynwythiad yn gyda i gyd. So, beth yw ynwythiad? So, dyma Faraday. So, mae Faraday yn gweud bydd yr EMF, y gem, sy'n cael ei creu. Mae'n hafal i'r newid mewn cysylltiad flux. Rhannu gyda'r amser. So, be mae'n meddwl yw, os ych chi'n rhoi magnet mewn i coil, beth bydd yn digwydd bydd chi'n creu current eiledol. So, mae'n mynd mewn, fowtedd yn cael ei creu un ochr, tynnu fe mas, bydd yn mynd o'r ochr arall. So, gyda ni'n pip fach arall ar y fideo bach yna. So, twli y magnet mewn, sylwch bydd current eiledol yn cael ei creu. Right? So, os mae'n dod i generadur, beth sydd gyda chi fan hyn, yw mae'r gwifren hyn yn cylchdroi mewn tu fewn i doi magnet. So, fel mae hwnna yn torri ar draws y maes magnetig, beth chi'n cael yw fowtedd yn cael ei creu. So, gwybod yn y sefyllfa hwnna, mae fe yn lorweddol, vertigol sydd yn fan hyn, dim, a beth sydd gyda chi wedyn yw, mae fe'n lorweddol na pryd mae'r current mwyaf, y fowtedd mwyaf yn cael ei creu. So, vertigol fan'na, pan ni chi'n cael y mwyaf. So, gallu gweld fan hyn, byddwch chi yn gallu defnyddio llaw dde Fleming i ateb mynion os bydd yn gofyn i chi i ffindo mas pwy current, pwy ffordd mae current yn mynd. So, beth sydd gyda ni fan hyn, eto yw just dangos fel mae maes magnetig sydd yn newid. So, mae'n newid mewn cysylltiad flux ar draws y coil hyn. Bydd hwnna yn creu y gem, fowtedd. So, y mwyaf cloi mae'r maes magnetig na yn newid, y mwyaf o fowtedd chi'n cael. Achos mae fwy o toriad yn y maes magnetig. So, chi'n gallu neud na trwy newid, gallwch chi newid cryfder y magnet, gallwch chi newid nifer o coils sydd gyda chi. Bydda pob un o'r yna yn gallu effeithio ar y gem ei hunan. Right, so cwbl o enghreifftiau o papur arholiad. So, yn y cwestiwn hyn sydd ni, mae y grym sydd ar y gwifren yn cael ei roi i chi fel BIL. So, mae'r gwifren yna yn cael ei symud trwyddo y maes magnetig, a beth sy'n mynd i digwydd, mae current gyda chi yn cael ei creu. Mae'n torri ar draws y maes B. Cofiwch, mae'r maes magnetig sydd gyda chi wastod yn mynd o gogledd i'r de.
So mae'r maes B na cael ei torri gyda gwifren cael ei symud trwyddo fe. A mae'n gweud gwifren sy'n cael ei cludo ceren a cael ei gosod yn perpendicular. Nawr, mae hwnna'n bwysig, achos amser mae'n perpendicular, so 90 gradd, pan i chi'n cael y grym mwyaf. Oherwydd, os mae dych chi'r BIL, hafaliad llawn yw sin theta, bydd y sin theta na yn sin o 90, mae sin o 90 yn 1. So pan ni mae'r grym mwyaf yw sy'n mae yn perpendicular. Yn hoffi'r gofyn cwestiwn yna. So mae'r ceren yn cael ei ymrywio gan ddefnyddio cyflenwad pŵer newidol wrth i'r maes magnetig B ar hyd y wifren, maes L cael ei gadw'n gyson. So drwy'r ceren ymlaen, mae'r clorian yn cael ei gosod yn 0. So, os bydde dim cerent gyda chi mynd trwy'r gwifren yna, bydde dim maes magnetig gyda chi a bydde dim grym gyda chi. Ond os ych chi yn rhoi gwifren gyda cerent yn mynd trwyddo fe, mae'n mynd i creu maes magnetig. Bydde maes magnetig na a maes magnetig y magnet yn gwrthwynebu ei gilydd, a herwydd na bydd gyda chi llai o rym wedyn yn cael ei roi ar y clorian yna. So yn yr achos hyn, mae'n gofyn i ni pam bydd y clorian yn negatif, os chi'n rhoi cerent mewn, so beth byddech chi'n gallu gweud? Os chi'n trial rhoi unrhyw esboniad, triwch rhoi hafaliad i helpu chi. So os mae F equals BIL, bydd grym ar y wifren, oherwydd mae maes magnetig yn cael ei creu gyda'r wifren. So, oherwydd defnydd rheol llaw chwith, so os mae cerent yn mynd trwy gwifren, chi'n defnyddio llaw chwith. Fleming. Bydd grym i lawr ar y gwifren. Wedyn, oherwydd trwy deddf Newton, trydydd deddf Newton, os mae y gwifren yn rhoi grym ar y magnet, bydd y magnet yn rhoi grym nôl ar y gwifren. So, os bydd y grym i fyny ar y magnet, achos mae'n gwrthyrru gilydd, beth bydd gyda chi wedyn yw fydd y grym wedyn ar y magnet i fyny. So mae hwnna yn y pen draw yn rhoi llai o rym lawr ar y clorian ei hunan. Right, so mae canlyniadau gyda ni o'r arbrawf. So, mae hwn yn dongos i chi, mae hwn yn helpu hefyd o fewn y data analysis sydd gyda chi yn P5. Beth sydd dyn ni fan hyn yw, mae dyn ni canlyniadau o'r arbrawf ei hunan, a oherwydd adferiad sef resolution o fferin, be mae'r pwynt na'n dangos yw fod camgymeriad gyda chi, neu error ar dwy ochr. So oherwydd na, beth dylech chi'n gwybod yw fod yn bosib i creu doi llinell, un gyda graddiant mwyaf, un gyda graddiant lleiaf. Mae gofyn y cwestiwn, beth yw gwerth cymedreg y graddiannau? So, syml i ddechrau, na gyd sydd wedi'i wneud yna, adrodd doi lan a rhannu gyda 2. Sylwch, mae'r ateb fan hyn i 3 ffigur ystyrlon oherwydd mae'r data i 3 ffigur ystyrlon. So, ar ôl i fi wneud y cymedreg, fi nawr yn gallu wneud yr ansicrwydd sydd yn yr ateb yna. So, max minus min, so rhif mwyaf, tynnu'r rhif lleiaf, na fel chi'n wneud ansicrwydd pob tro, mwyaf, tynnu'r lleiaf, yn rhannu gyda 2.
Sylwch, amser chi'n rhoi ansicrwydd, chi'n rhoi'r ateb I 2 ffigur ystyrlon fyna. So bydd yr ansicrwydd yw mewn canran yw'r ansicrwydd drost y rhif cymedreg. Llosi hwnna gyda 100. So na 5% o ansicrwydd. So mae hwnna'n helpu mynd I fod yn PH5 I chi, sut byddwch chi'n neud e. Reit. Cwestiwn nesaf, hyd y wifren. So mae hyd gwifren gyda fi. Plus or minus 0.5. A mae eisiau darganfyddu cryfder y maes magnetig. So llythyren y maes magnetig yw by. A mae eisiau'r ansicrwydd absolute. Gan nodi'r nifer priodol o ffigurau ystyrlon. So fydd roi'r graff ar y tudalen. So beth byddwch chi'n neud fan hyn, pwy pwynt byddwch chi'n defnyddio os byddwch chi moyn gweithio mas B o'r graff. Nawr, yn ateb yw, os chi yn eisiau rhywbeth o graff a chi eisiau rhyw fath o pwynt neu rhywbeth fel la, byddwch chi'n ansyth, mae eisiau graddiant arno fi. So mae graddiant, fi wedi sgro ar yr hafaliad, a fi gallu aildrefnu'r hafaliad F equals BAL. So fi'n disgwyl ar y graff, mae gyda fi F ar y chelyn Y, mae ceryn ar y chelyn X. So os fi'n rhoi F dros I, na beth yw'r graddiant. So o'r graff I hunan, bydd y graddiant, a ni hwnna gyda L, bydd hwnna'n gallu rhoi y maes magnetig I fi. So y graddiant cymedreg, fi'n defnyddio hwnna, L gyda fi, so mae hwnna yn rhoi y maes magnetig. A fi'n rhoi hwnna I 3 ffigur ystyrlon. Ansicrwydd gyda fi absolute wedyn. Right, so oedd yr ansicrwydd yn y graddiant yn 5%. Mae ansicrwydd gyda fi yn y hyd o 6.25, jyst goffa chi wedi wneud hwnna. So bydde hwnna'n 0.5, achos na plus o minus na beth yw'r resolution yr offeryn hunan. So na fe ges I hwnna. Cofiwch bych chi'n neud gyda unrhyw camgymeriadau errors, chi'n adol lan. So adol 2 error lan, mae'n rhoi 11%. So mae'n unrhyw hafaliad chi'n ado percentage errors yn lan. Beth fi'n neud wedyn I gweithio mas, beth bydde 11%, 11% o'r maes magnetig. So wedyn, nath yw absolute yw y rhif plus o minus y rhif bydde gyda chi. So byddwn ni wedi gweithio hwnna mas drwy wneud 11% o 0.295 na. So, rheol fyna, absolute, fi'n rhoi'r ateb i'r rhywun faint o llefydd degol, a beth oedd yr ateb gyda fi. Right. Chwiliedydd hol, mae chwiliedydd hol yn mesur maes magnetig. Cofiwch na. So, fan hyn mae y maes magnetig, fan mae'r ymchwiliad hol yn gweithio, yw chi'n rhoi'r mesurydd mewn maes magnetig, chi'n rhoi fe'n perpendicular, 90 gradd. Beth sy'n digwydd bydd yr electronau yn teimlo grym oherwydd y maes magnetig a bydd nhw'n symud I un ochr o'r prob, yr ymchwilydd prob. Achos mae fwy o electronau mynd I un ochr na'r llall, chi'n creu gwahaniaeth potential, PD, yn cael ei creu. So, esbonio beth sy'n achosi'r fowtedd hol o'r camau I gyd am 3 marc. So mae grym yn cael ei rhoi ar y gwefr.
oherwydd y maes magnetig. I baco'ch hunan lan trwy defnyddio'r hafaliad. So yna'r grym sy'n cael ei roi ar yr electronau. Mae hwnna'n dod o F equals B fi. Sin theta, ond mae'n perpendicular, so mae'n wedi mynd. So mae mwy o wefr yn mynd ar un ochr na'r llall. A mae hwnna yn creu gwahaniaeth potensial, creu PD. Okay. Mae hwnna yn cwestiwn sydd yn dod lan, byddwn ni'n gweud yn aml, yw dysgu pam mae potensial, gwahaniaeth potensial yn cael ei creu pan chi'n rhoi hol prob mewn i maes magnetig. Right, nawr byddwn ni trafodwch pa mor effeithiol mae'r arbrawf yna i gadarnhau perthynas F equals BL a cryfder maes y maes magnetig o'i gymharu a defnyddio'r chwiliedydd. Right, yn gyntaf i gyd, os ych chi yn gwneud unrhyw arbrawf a chi'n cael llinell syth, edrychwch ar y graff ei hunan. Os mae'r llinell yn mynd trwyddo y tarddbwynt, trwyddo'r origin, ail peth, disgwlwch i weld, oedd yr graff, os mae fe'n llinell syth, mae hwnna yn helpu i cadarnhau pethau o y equals mx plus c. A trydydd peth, disgwlwch i weld, oedd i'r llinell yn pasio trwyddo yr holl farau sydd gyda chi ar y graff ei hunan. So ni'n galw hwnna'n barau cyfeiliorni yr erabas. Cyfeiliornau, sorry. Right, os i ni, mae'n gofyn y cwestiwn, os mae fe'n mynd i cadarnhau perthynas, mae rhaid ni gofyn y cwestiwn pam o'r arbrawf ei hunan. So gyntaf i gyd, oedd graddiant o'r graff gyda ni yn gallu dangos i ni bod maes magnetig cyson gyda ni, fel mae'n dangos yn yr hafaliad. So oedd y graddiant hefyd yn bositif, a mae'r hafaliad yn dangos bod e'n bositif, achos plus B yw e. Right, mae'r chelyn yn mynd trwy 0, okay, trwy'r tarddbwynt, mae'n mynd trwy'r origin. Mae hwnna yn dilyn yr hafaliad hefyd. Os ydych disgwylwch chi, mae F equals BIL dyn ni, jyst dim plus o minus, dim byd, so mae'n rhaid yn ymwneud bod y C yn 0. So, mae'r arbrawf yn cadarnhau'r perthynas. Bydd y byti dull am defnyddio hol prob, y chwiliedydd hol. Mae defnyddio y chwiliedydd, gyntaf i gyd, mae'n rhoi gwerth yn syth i ni am B. So mae hwnna yn fwy manwl, falle, oherwydd ni'n gallu mesur yn uniongyrchol na hydrach na bod ni yn defnyddio graff. So mae'n well. So os byddwn ni'n disgwyl yna, mae'r chwiliedydd Holyn, wel, oedd hwnna'n rhoi error i ni o 0.0026 i cymharu gyda'r arbrawf oedd yn rhoi camgymeriad i ni o 11.25%. So mae tipyn o waniaeth yna. Ond y peth yw, dyw defnyddio'r chwiliedydd Hall ddim yn profi yr hafaliad. Y gyd mae fe'n neud yw mesur y maes magnetig i ni. So, os byddwn ni'n disgwyl ar y cymharu y dou yno, mae'r hafaliad,
mae defnyddio yr arbrawf yn profi'r hafaliad, ond dyw defnyddio ychlwyddydd hol ddim yn profi yr hafaliad. So falle bod mwy o wallau wrth defnyddio yr arbrawf, oherwydd mae fwy o mesuriadau yn cael eu creu, ond dim ond defnyddio dull A sydd wedyn yn cadarnhau y dull ei hunan. Cadarnhau'r perthynas, sori. Okay. Right, so nôl i'r ranwythiad, so beth sy'n dyn ni fan hyn, hwn yw'r clasic, ble mae rhyw fath o metal yn mynd trwyddo maes magnetig, a oherwydd bod e'n torri trwyddo maes magnetig, beth sy'n mynd i cael ei creu yw y gemyn, mae fowtiau ddim yn mynd i cael ei creu, sydd yn wedyn yn creu ceren sydd yn mynd yn gwmpas y gylched. So yn yr achos hyn, metal mae'r metal hyn yn mynd ar draws cledrau rheilffordd, railway tracks. A mae'r maes magnetig oherwydd y ddaear. So, nôl i deddf Faraday, mae fowtedd yn mynd i cael ei creu. So mae fowtedd yn cael ei creu oherwydd mae newid eu torri yn cysylltiad fflwcs. Yn yr achos hyn, dim ond maes bydd yn symud, ond mae roden yn torri ar draws y maes. So mae newid mynd i fod. Amser chi'n gweithio pethau mas, mae'n werth cofio bod phi yn hafal i BA. So B, maes magnetig, a A yw'r arwynebedd. So chi'n gallu agor lan deddf Faraday i fod yn hafal i NBA dros amser. Cofiwch hefyd, os chi'n gweithio cerent mas, cerent yw fowtedd dros gwrthiant. So mae'r doi na'n gweithio'n aml iawn mewn y cwestiynau hyn. So mae'n cydweithio, gan i weld sy'n mae'n gweithio fan hyn. Mae'r cwestiwn yn gofyn i ni i gweithio mas y cerent sydd wedi cael ei ganfod gan y ramedr fan hyn. So, esboniwch pam yn gyntaf gyd, mae cerent yn cael ei ganfod. So, gyntaf gyd, mae newid mewn cysylltedd fflwcs. Gai fi tra drymo hwnna mewn, newid mewn cysylltedd fflwcs yn rhoi marc i chi. So, mae beth yw'r newid mewn cysylltedd fflwcs yn digwydd. So, oherwydd hwnna, mae cylched cyflawn gyda chi fan hyn. So, drychwch chi ar diagram. Bydd cerent yn mynd ar hyd railway tracks yn trwyddo'r gwrthiant o 26 ohm. So bydd fowtedd yn cael ei creu, neu fowtedd yn cael ei anwytho. Bydd hwnna wedyn yn creu cerent. Cwestiwn gofyn nawr, pam mae'r cerent yn annibynnol o gydran lorweddol maes magnetig y ddaear? Byddwn ni'n gweud yw, mae fowtedd yn cael ei creu os bydde yn torri ar draws yn perpendicular. So, be mae'r diagram yn dangos yw fod y dargludydd metal hyn bod y mudiant o fewn plan y mudiant a mae fewn plan mudiant sy'n vertigol. So, mae'r cydran lorweddol, dyw e ddim yn mynd i effeithio neu creu
fowtedd o gwbl. Dim ond y cydran vertigol bydd yn creu fe. Bydd yn creu fowtedd. So mae rhaid fod yn torri ar draws e ar 90 gradd i gael y ceryn fwyaf. Right, so beth ni'n mynd i wneud fan hyn, gweithio mas y cydran vertigol o wybod bod y lluniad yn 184 microamp. So, faliad. Okay, so mae 'da fi hyfaliad fi gallu defnyddio bydd Faraday yn y BN. Do'n lle 5 wedi bod BA mewn. A fi gallu gwneud IV over R. Edrych fel beth sydd 'da fe. So os fi'n gwybod bod current gyda fe, fi'n gwybod beth yw'r gwrthiant, fi'n gwybod faint o voltage sy'n cael ei creu. So wedyn beth fi gallu mynd nôl i wneud, achos bod fi wedi ail trefnu'r hyfaliad am B. Fi gallu roi'r voltedd na nôl mewn. Bydd N yn yr achos hyn, os da un rodden, does dim coil gyda fe. So os oes dim coil gyda chi, chi'n defnyddio 1 am N. Ar amser, achos mae'n teithio ar 55 metres per second, beth fi'n neud yw gweud bod e'n mynd mewn un eiliad. So fi'n defnyddio T i fod yn un eiliad. Bydd wedi teithio 55 metr wedyn mewn un eiliad. O'na fi'n cael maes magnetig. Right, so mae hwn yn glan thamal yw nodwch beth yw deddfau Faraday a lens. So mae dyn ni'r stwff mae'n jyst rai chi dysgu. So y peth gyda Faraday ar diwedd y dydd yw fod gem anwythol yn hafal a chyfradd newid cysylltau'r fflwcs. Na gyd sydd eisiau. Gallwch chi roi'r hyfaliad lawr i baco'ch hun yn lan hefyd. Okay, a wedyn gyda lens, beth sy'n bwysig am lens, yw fod y gem anwythol yn gwrthwynebu y newid. A mae hwnna'n dod oherwydd y deddf egni. Os na bydde fe'n gwrthwynebu, byddech chi'n actually neud egni. A so mae hwnna'n amhosib. So mae'r gem anwythol yn gwrthwynebu'r newid mewn cysylltedd fflwcs. Gweithio bod chi wedi wneud y fathau o'r arbrawf hyn, ble chi'n gadael magnet i gwmpo trwyddo P-ben falle o copor, a mae'n arafu lawr. Gyda copor, dyw copor ddim yn fagnetaidd. Yn un o'r tiwbs yn fan hyn, mae hollt gyda chi, a y tiwb arall does dim hollt. So mae Q yn gyflawn, mae P a mae gyda fe hollt yn mynd trwyddo fe. So mae'r magnet yn mynd lawr, mae'n mynd trwy P-ben F, di fynd wahanol, jyst gadael ei gwmpo. Mae P-ben Q, beth mae'n gweud yw fod Q yn cwympo ar cyflymder isel iawn. So gyda gyd, os chi'n gadael magnet i gwmpo trwyddo P-ben, mae fflwcs yn y B-ben, yn y B-bell yn newid. So mae'n torri'r fflwcs sydd gan y magnet ei hunan. Mae maes magnetig gyda'r magnet. So fel mae hwnna'n cwmpo trwyddo'r P-ben, mae'n newid mewn fflwcs gyda chi. Felly, beth sy'n mynd i ddigwydd, a chi wedi gweud Faraday to, oherwydd Faraday, beth yn digwydd, newid yn creu fowtedd yn y copor ei hunan.
Mae'r fowtedd yn cael ei creu yn y piben. Felly, beth sydd gyda chi, mae cerrynt yn mynd i llifo yn y piben. Mae cerrynt dim ond yn mynd i llifo yn cyw, os dim ond cyw sydd yn gyflawn. Oherwydd y holl na sydd gyda chi yn pibell P, bydd ddim cerrynt yn gallu llifo rownd y biben i gyd. Mae clychau'r llawn gyda chi yn cyw, mae hollt yn atal cerrynt. Be ni'n gallu gweud nawr yw defnyddio lens. So mae lens yn gweud bydd y cerrynt sy'n cael ei creu yn pibell P. Beth mae'n mynd i wneud? Mae fe'n mynd i gwrthwynebu y newid sydd gyda chi, sef y magnet yn cwmpo. So beth bydd gyda chi mewn ffordd fan hyn yw fod magnet yn cwmpo, cerrynt wedyn yn creu maes magnetig, mae'r maes magnetig yna yn gwrthwynebu y magnet sydd yn cwmpo. So na beth mae'n meddwl oedd cerrynt yn gwrthwynebu'r newid, so mae maes magnetig yn cael ei creu gyda y cerrynt. So mae'n cael ei creu yn cyw sydd wedyn yn mynd i gwrthwynebu y newid, neu gwrthwynebu'r sefydliad. So ni'n galw hwn electromagnetic braking. Okay, so yn ffordd, y nifer o llefydd ble mae rhywbeth yn cloi falle yn cwympo lawr. So fel yn awkward, mae gyda chi rhywbeth yn cwympo lawr yn rili gloi, a wedyn lle bod nhw'n defnyddio breaks normal sydd yn rwto'n erbyn y piben, byddwch chi'n cael oherwydd ffrithiant, bydd lot o gres yn cael ei creu. So mewn fel hyn, chi'n gallu arafu pethau sydd yn symud lawr yn gloi trwy defnyddio y dillyn o anwythiad electromagnetig mwyn atal pethau neu arafu pethau lawr. So be ni'n gallu gwneud fan hyn, mae'n gofyn i ni defnyddio'r gwyddor cydwyddaeth egni, so energy law. Be ni'n gallu gwneud yw cyfrifo'r cynnydd mewn tymheredd bydd yn digwydd yn cyw. Ar ôl i'r magnet disgyn ar fianedd cyson. Right, ar egni sy'n cael ei trosglwyddo, bydd gyda chi, bydd potential energy, egni potential gyda chi, os bydd rhywbeth ar y top. A fel mae hwnna'n cwmpo, bydd hwnna'n troi mewn i gres. Fel arfer, beth bydd yn digwydd, os mae rhywbeth yn cwmpo, mae'n troi mewn i egni cinetig, ond beth mae'n gweud, mae'n ei cyrraedd bianedd cyson. So mae rhaid fod wedyn yr egni potential yn cael ei troi mewn i egni gres. Bydd ddim yn troi mewn i cinetig achos mae'n gyson. Oherwydd bod y egni cinetig ddim yn cynyddu'n fwy, mae'n rhaid fod yr egni yma wedyn yn troi mewn i egni gres. Right, fi'n edrych ar gwybodaeth sydd gyda fi yn y cwestiwn. Potential energy, egni potential, gweithio mas trwy MGH, bydd nhw'n cwmpo mynd yn llai fel mynd lawr trwy'r piben. Mae wedi rhoi ni cynwysedd gres specific, so os fi'n meddwl beth yw'r ofaliad sydd yn linko cynwysedd gres, mae gyda fi yw bydd yr egni sydd wedi dod o'r egni potential. M yw'r mas, C yw'r cynwysedd gres, a bydd delta theta na wedyn yn rhoi y tymheredd i fi. Okay, a hwnna sydd eisiau yn newid mewn tymheredd. So gyda gyd, fi gallu gwneud MGH i cael yr egni potential. Mas yn cael ei roi i fe. G, cofiwch, yw 9.81 cysonen. A gyda fi uchder yn cwmpo. So mae'r egni sy'n mynd i cael ei trosglwyddo i gyd i gres yw 2.35 joule.
So mae deddf egni'n gweithio ni, mae hwnna'n mynd i troi mewn i egni gres. So'r egni gres bydd Q, mae Q yn hafal i RMC theta. So ail trefnu. Cofiwch yn bwysig bod chi'n rhoi rhifau, dangos yr hafaliad a dangos yr rhifau sydd ddim yn mewn i fe, bydd hwnna'n werth marc i chi. Fi eisiau mas yn y mi fan hyn, so dyw'r mas ddim yn creu roi, yn sylwch mae dwysedd wedi creu roi i chi. So beth fi'n mynd i wneud, i gweithio mas y mas, dwysedd yw mas dros volume, fi, cyfaint. So dy fi'r faliad ail drefnu. I cael yr cyfaint, mae dy fi yr arwynebedd llosi gyda uchder, dylech yn gwybod na sydd yn mynd i roi cyfaint. Bydd hwnna'n rhoi mas o 0.561. Rhoi nhw'n ôl mewn yr hafaliad. A bydd hwnna'n rhoi lluogi fi gweithio mas beth yw'r tymheredd. A bydd y ateb i hwnna. Cofiwch hwnna mewn Kelvin, byddwch chi'n defnyddio'r hafaliad na hefyd. Right, so mae hwnna'n dangos i ni y fath o cwestiynau sydd falle'n lan gyda anwythiad, a falle gyda maisydd magnetig hefyd. Maen nhw'n gallu cyfuno'r doi o dim jyst anwythiad, ond maen nhw'n gallu gofyn i chi, alle, os mae current yn mynd trwyddo gwifren, mae'n creu maes magnetig, mae hwnna falle wedyn yn mynd i rhyngweithio gyda rhyw maes magnetig arall. Na fath o cwestiynau. So os ni'n nôl i'r manyleb ei hunan, beth sy'n dygyd yn y manyleb yw mae diffiniad o fflux magnetig gyda chi a cysylltedd fflux. Okay, so yna'r flux linkage. So mae eisiau gwybod hwnna. Os maen nhw'n gofyn i chi beth yw'r diffiniad o cysylltedd fflux, rhowch yn y faliad. Deddf Faraday, deddf Lenz. Okay, so mae eisiau dysgu hwnna. Sut i gymhwyso deddf mwyn gweithio mas beth yw gem. So fyna mae rai fod chi'n gwybod deddf Faraday. So mae gyda chi'r n-ffai newid dros newid mewn amser. A gwybod bod gem yn cael ei nwyllo mewn dargludau sy'n symud yr ongl sgwar. So wnaethon ni'r enghraifft na o ble mae rhywbeth yn torri ar draws maes magnetig, perpendicular, 90 gradd yn creu y gem mwyaf. A wedyn, ni'n siarad ambiti os mae gyda chi coil sydd yn cylchdroi mewn tu fewn i rhwng doi magnet. Fel falle byddwch chi'n creu current sydd yn eiledol a gwybod ble mae safle y coil yn creu fodedd mwyaf a ble bydd y coil yn creu y fodedd lleiaf. Gobeithio bod hwnna wedi bod rhywfaint o help i chi. Diolch am wrando.